Nino Maimi Hangar Hotel sini Chamung sa borok onok nung bofurun simi kholok mani hotel hotel songjajak moto balo khado baikono waisa kaso waisa ongko ong khata ni jaga engka 2000 to kholok mani hotel kai ang tongo puilan simi paithak jora tabubo engka ke o tren rok ni lama rok kaso puro rok broadcast rok jaga da apro rok kisa dukano bondong thangka tarpore corona time rok bondong kha onek bar no Thanglai siung kata. Tak ketal kita bufur. Ketal klai kita kelompok 2024 tiring bisi ketal ni sekarang. Gaya tahu kai tak kisah ketal kai ko. Khalik belai rog dia kau ni cali hoya kau ni. Mung kasih thambi kaya tai reels rog boi kai viral lengai. Jotono phai beo dino kere himbano 300 jana rog la cuma saru 300 jana. Asuk mung Kothok sungguh tini soalnya kita pada ni wase ni orang Maimi Hangar hotel monorail west station tonggo ni phai seng phai se phai Belai thoka ngangke hambai norono phai bagai gai nongo parani mung tamo mo paran mung kai to lomba bil tisa kolok kok borok bai kai to bin kana kuni tam tong boi sini nani bagai monorail station gana ono ko abai platform o gana ono bai 50 meter on tahimi phai man aram kai chana rok chin borok simin de chana kubun borok rok ang je tabuk jora tai to Manipur rong go phai ka do Manipuri rok bo phaicha Manipur ni boro sai jine bilunia bisram monjo silchor rong ni phaibe bukong kolok rok bisi bak phai ko go taw khai to thokjago na borok chin cha mona balen thokjak so boro borok chini go bamboo chicken rok himane abo thokjago konbo korbo bo himane abo to godok rukjak so to borok thokjago chin borok phayo hai pano bangkok mane ke bang borok no tabuk jora de nukjak mane kai chin borok bo phayo ni khakhayo phaina sal logo kai tabuksa jor kai wanji bo sono borok no bangkok bitong ani kan kai abo khulongnai min ko nok phange ba kham malik ke sabo nangda nok phang to ang no tabu jora tai khai to 17 bosor ang ka hotel khlokjak mane ke ba continue khai me kajar kai bondorok bongi thangjak ateita tabuk kham daw continue kaham na respond bo mani tong customer kaham na phai tong kang hambai maya paro norok bo phai sok pagatini ojaga chin boba gorone panda te phano phaina salo bo norok te phai pidi te katal khai kobogai nahara norona hambai norona